Cov kwv tij sawv daws na, kuv hais rau nej paub hais tias kom nej tsis txhob rau rau siab khwv tej nyiaj tej kub, khwv tej nyiaj ntau ntau cia na. Txog thaum nej zoo li kuv no lawm ces yeej nqa tsis tau mus li ntawd, lawv tsuas muab rau yus coj li no los yog muab tso li no rau ntawm yus tej caj dab tej tes taw xwb. Yus yeej nqa tsis tau mus lawm, yus yuav coj tej nyiaj tej niag kub no mus puag lwj nyob rau hauv av xwb, yus nqa tsis tau mus li na. Hais rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws na, kom yuav ua neeg zoo ces yuav zoo dua na, ua neeg zoo es hnub yus tuag mus los yus thiaj tau qhov zoo na. Yus tsis txhob ua neeg phem, tu sab tub nyiag mus ua tej yam tsis zoo es khwv tau tej nyiaj tej kub ntau npaum li cas los yeej nqa tsis tau mus li na. Hais li no rau nej cov tseem ua neej nyob na, kuv mas kuv yeej nqa tsis tau ib qho los ib txhiab los yog ib qho mus rau hauv dab teb li na. Es kom ua neeg zoo es yus thiaj li yuav tau zoo xwb na, yus txoj sia thiaj li nyob ntev es thiaj li tau noj tej yus khwv tau no los cia na. Es tsis txhob ua neeg phem, tsis txhob ua neeg lim hiam es txoj sia thiaj nyob ntev xwb. Ua neeg zoo thiaj yog qhov zoo, tej nyiaj tej kub no ces txawm khwv ntau npaum cas los yeej coj tsis tau mus li na. Es hais li no rau nej cov nyob tom qab na.